Ja se zwie Józef Kozieruk, ja se zajmuję tym zawodowo od 77 roku, 4 lutego. Tak się w 70 się do szkunera, na sieciarnia robić. Technika się zmieniła. Technika połowów i jadra są inne. Czyli były stelonowe, były bawełniane, później były stelonowe, a teraz jest dynema. Dynema to jest bardzo nitka jest masyw, a jest często cenechny. A stelon jest gruby i ciężki. Także dynema nie przyjmuje łejda nic. Historycznie to jest, że także cała moja familia robiła przy jadrach. Jedne robiły w Szkłędrze, jedne robiły w Gryfie, a ja sobie przyjechałem do Szkłędra. Jem z tej familii jem niemlodzi, z tego pokolenia jem niemlodzi, bo niektórzy co robili i nie dzieją. Wuja kiedyś robili, bo byli mistra w Szkłędrze i robili prywatnie na lunkach, a ja jako wojsku nie łaskykał, kliści nawijał i się przezerali. I tam tak wcygnieli, że ja też zacząłem robić. Jako 12-letni knypy się sam zrobili ziak na Węgurze, na Mylimyrze. Także Węgór żalował, w ten czas Węgór żalował. Palą gdzieś od Kłesia, od Bulew, wykryt, mam ja i zrobił. Zaczyna na Węgurze w wakacjach ze secami chodzić. I to my tak wcygniali w te jadra, że później się do Szkłędra. Oni mi chcieli w Szkłędrze mieć na sieciarni, bo tam ojcy robili i łystali tam na sieciarni. Bracie nam może do Szkłędra plawać, a do Szkłędra na sieciarnię. Nas robiło gdzieś około 40 osób w Szkłędrze na 2 zmiany, a my mieli dar full roboty. Bo nie było takich urządzeń, nie było tych GPS-ów, nie było deków, nie było w ten czas, jest tak, że one rwali, bo każdy szedł, jak się rzeczy, na umacka. Łydy są nie łydy, jak są nie łydy, to porwali. W Szkłędrze było wiele kutrów, nie? Przeszło 50, chyba 51 było kutrów. Szkłędar posadził w ten czas. I do każdego było kule sejców takich zestawów? Mieli 5 na pojmuchla, 2 na śledza były i 2 tyczy pelagiczne. To każdy kutar posadził. Jeżeli mieli wyrwiny, czyli sieciarnia dorobiała. Jeżeli zgubil, albo było 80% było zniszczone, to była kasacja i sieciarnia dorobiała. Jedno było, to było w balotach materiał i z tego się kroili tak jak krywc, kroi. Tak samo to. My plan i z plana się jedzie. Bo na każdy kuter jest inny moc i wielkość i musi być dobryny jadra. Musi być. Teraz są nierwie tak, bo chodzą pelagicznie i pelagiczne to je odniosły, nie je podniosły od dna i nawet jakiś łódź podwodny by się w to wpakowali. Nywyk się je robił sec, ale to było na Bornholmie. Ona miała 120 poziom i 40 pion. To można sobie wyobrazić. 120 poziom i 40 pion. Ona była gdzieś około 250 metrów długa.
Tak je dostał ze sieciarni zdanie jedna część, a je dorobił druga część, bo nie był w stanie sam ja zrobić. To jest miech na Brytlinga, on jest 32 metry długi. Bezpiecznie, że jak ciężar jest 40 ton, jeżeli nie ma wildziego falowania, on wstrzymie, a tak jeżeli jest falowanie 20 ton, on wytrzymuje. To można sobie trochę wyobrazić, to jak wagon z węgla. Tak wygląda on wytrzyma, bo on z sieroci, czym więcej tego jadra jest, to tym on jest mocniejszy. Tym robimy teraz szersze miechy. Kiedyś to często inaczej wyglądało, bo miechy były wąższe, a teraz są miechy szerokie, że można więcej ryby w nich zmieścić i so tak nie rwią. To jest stylon, także miech jest robiony jak wlejek, coś takie zbierane, że tam na początku jest 800 sidel, na początku miecha, a na końcu miecha jest 500. Czyli ma to 300 łeczek ma dar głębimy. Coś co 8 metrów jest zbierane sidla. To jest ochrona, to jest do ochrony. Tak, żeby to było pojedynczo, on by nie strzymał. On by tam 5-6 ton i to by niestety pękło. Od samego początku jest ochrona, że on to jadro jest w ochronie. To jest końcówka miecha. Tu on za cygę, na kutrze, za cygę i w cygę. W ta część wchodzi to na 400. W ten odcinek to na 400 wchodzi. Tak ona się wydaje wąska, ale jak ona przyjdzie, to ona są niestety, ale to jest podwójny, specjalny grabszy materiał i zbrojony materiał, bo ty to nie się ciężara przechylają. Zajmuję się sieciarstwa i feszerejo łet myliłe knypa. Gdzieś nie wiem, jakim 7 lat, to już człowiek w tym trudnił. Nie? No i swatra i mutro robimy raza i to tak łestalo. To jest też, bo robota a hobby raza, nie? To jest poląciony, że my się fesiejmy, a człowiek są właśnie tym, no bo zajmuje łed w jedno, a coś ty, bo robi skól nas, nie? Bo na tym młeża, nie? Jak nie, bo nie sieciarstwo czy tam feszereja, nie? Jak wezdzie twoja robota? No moja to jest przeważnie, to jest jakby to w siatku jest krojeni, zsiwani, czy tam szplajsowani lin, jak to sobie kul nas zwie. To jest w siatku my mamy fardych bluzka, my to jakby jesteśmy krawca i my to bluzka montujemy raza, i żeby to miało swój kształt. Teraz zrobił to jest na głężej, bo my są typowo, bo zajmowali, bo jadra ma na pomuchla, a teraz bluzka łestala szprota, a sled zdolowieni. Często jest mało roboty, ale to jest końcowi, co się to nie skończy. Pojmala, to dobiega ku końcowi. A co, Niemcy rybyków, Niemcy ledzy, co do sesji robili? Nie, Niemcy ledzy, bo młodzi nie pójdą na morze, co nie chcą uczyć z tego, bo musi niestety, ale kursy musi przyjąć się te niści. Takie podstawowe załoga to musi być pierwszy sieper, drugi sieper, mechanik, motorzysta, starszy rybak. Ta załoga musi być i musi mieć papiery. Kurwa, i do jeden syn robi z wama przesiecach, dredzi je na młeży, Ja. z tego co wiem, jo? A trzeci też na morze. Ale Niemcy ledzy, tam za 10 lat
do kutra la nim zaledz.